Bueno, aquí estoy con otro amigo idiota que nos vamos a saltar esto. ¡Listo! ¡Una, dos, tres! ¡Fuck your mother! Eso es lo que se hace en baños cuando no hay que hacer. ¡No se ha grabado! Bueno, Messi, ustedes, aquí en la logística Wilson, bien, Diego con la comida.